Berita nauli na sinurat ni si Markus. Bidu 12. Dungi dipukama makatai tu nasida morhiti siat akkau pama. Adong masada halak na manuan sada pola anggur. Dungi dipagohon mahadang humaliang jala di halion ma pami pisani. Dungi dipajongjong ma disisada batak-batak. Dungi dipabola pinakon mai tutuhang pola anggur. Dungi lao mohuta sada mai bana. Dungi disuruh masada na posona ditikinai manopot akka tuhang pola angguri. Asa dijalo siat akka tuhang pola angguri pok bue na sian pola angguri. Alai dibuat nasida mai bana dilisingi. Dungi rumah ma disuruh nasida ibana muli. Dungi diulakon ma moksuru na posona na asing tu nasida. Jadi didanggugon nasida ma batu turuna. Dungi diliai nasida ma ibana sumugu ibana muli. Dungi disuruh ma muse sada na asing. Jadi dibunuh nasida mai. Dungi lan akan asing. Jadi dibalbali nasida do nadeba. Alai nadeba do dibunuh. Atong adong dope anak nasada haholongan ni rohana. Jadi pokpudi maibana disuruh tu nasida ninnama. Mulak doha nasida mida naki. Alai didoaka Tuhan poglaki ma sama nasida. Ima paneani. Roma hamu ita bunuh maibana. Dungi dihita nama sitianon nai. Dungi ditakup nasida maibana. Jala dibunuh. Jala didangguot tu balia ni poglak anggui. Atong aha nama baeno ni tuan pokla angguri. Rodo ibana mangalengsion akka Tuhan poglaki. Dungi lehonon nama poglaki tu halak na asing. Idang dung di jahamu hata ni suraton. Ia batui na binolokon ni akka Tuhan bagasi. Nung ngagabe batu pok sui-sui. Binae ni tuat doi halonganga doi anggo di matata. Dungi dilului nasida madalan manakup ibana. Alai mabiak do nasida midana tokop. Ai nunga diboto nasida. Tu nasida do upama na didok nai. Dungi lau ma nasida ditadikon nasida maibana. Dungi disuruh nasida madeba siat akka parise. Dokot akka na poso ni si Herodes. Asa dililiti nasida ibana di hatana. Dungi Roma nasida matdok tu ibana. Ale guru huboto hamido na tutudoho jala idang disariako manangise. Ai idang na mogdida hutubohi ni halak. Na tutudo dipodauko dala ni debata. Beado na jari do leonon gugua tu sesaki. Manang so jadi leonon nami ma. Manang so leonon nami. Alai diboto Jesus dua sinasida. Didok matu nasida. Puasa di ujuniamu au. Buat kamu matu au sadadenak asawida. Jadi dibuat nasida ma. Dungi ninna mamadok nasida. Gabakan ise doon. Dokot sugati. Jadi didok nasida matu ibana. Sesarido napurasa. Dungi dina Jesus ma mangalusi nasida. Liok kamu ma akan natu sesari tu sesari. Jala liok kamu ma tu debata akan natu debata. Jadi longang makol nasida mida ibana. Dungi Roma tu ibana akka saduse akan namadok idang adong haheon sian namate surut. Jadi nina nasida ma manukun ibana. Ale guru disuraton si Musa tuhami. Molo mate haanggini manang ise taring jol mana. Jala idang adong yana konna ikon buaton liha anggina dojol mana pajojokon popakan nina mati. Atong adong ma pitu halak namok haramaranggi. Jadi mabuat buru mana pok jolui. Dungi mate maibana. Jadi idang adong pinopagna. Dungi
dibuat na padua oni ma bogu-bogui dungi mate ma dohot ibana jadi idang adong pinopagna dungi na patoluoni laos songoni. Jadi dibuat na pitui ibana idang adong pinopagna sida ditadikon dungi pagpudi ni saluhut nai mate ma dohot bogu-bogui atong di haheoni molo mulak musema ngulu na sida be ise na sida na puna jolmai ai pitu do na sida na mokjo mausa. Dongi dinna Jesus ma mangalusi na sida ida ala niodo ubay na lilu hamu idang diboto hamu akka sugat dohot gogo ni debata ai molo na sida hehesian na mate idang na mangoli na sida jala idang adong paboliosa na songot akka sugu-sugu ni debata do na sida na di banua gicang. Alai tariok tu akan na mate na mulak mangolu sugut idang dung di jahamu di surat ni si Musa ujuni na debata madok kibana di labung di hau duri-duri na sapul guki uju di dok au do debata ni si Abraham dohot debata ni si Ishak dohot debata ni si Jakob apala debata ni akan na mate ibana debata ni akan na mangolu do atong na lilusi tutu do hamu. Dongi Roma tu ibana sada halak si boto surat na ubege na sida masih alusan manukun ibana dong di boto tu ini alusna tu na sida nin nama. Dia do patik na umangat sian na saluhut na patiki. Jadi dia lusi Jesus ma ibana na umangati sian na sapatiki yoddo tangyo kamu ma ale Israel Tuhan nasa sadasa do anggotua de batatai. Jala ikon di haholongi ho tua de batam sian nasa ate-atem do sian nasa hosam do sian nasa koham do nasa gogom ima patik nau mangat. Nasuma tusido na padua oni ikon di haholongi ho dongan mi sorot dirim idang adong patik nasing nau balga siani. Dongi didok si boto sugati ma tu ibana denggando ale guru na tutudo na nidok mi. Sada do debata idang adong na asing dukon ibana. Dongi maka holong ibana sian nasa ate-ate do sian nasa hosa do sian nasa koha do nasa gogo dongi maka holong idongan songot diri gungorang doi sian saluhut pelean si tutungon do pelean si potongon. Jadi dong dida Jesus turi ni alusna nin nama madok kibana. Idang sadia dao sian harajao ni dibata dungi idang adong na hubbe manangise pasukus-sukun ibana. Dongi nina Jesus ma mangalusi uju mangajari ibana di bagasan bagas jogui songot dia do didok akka si boto surat Haristus anak ni si Daud ai didok si Daud iro di bagasa to di pogbadia didok tu hadi madok tu aku hudul mau tu siamuku pai maulion alomi si degian ni patmi atong di goak si Daud do ibana tuan asasia dia do ubaid anak nai asana lomodo wani toko palak manangion hatanai dungi didok matu nasida di podanai tonggok mahamu tagok tu akka si boto surat na lomogo amadang-adang memakai baju-baju nagajang do dipoksa tabion di akka onani do diudulan pok jolo na di akka sinagoge do diudulan na sumangap di akka pok tamuyon akan nama mangaton akka bagas ni bogu-bogu na mabalu no nasida dungi tang yang nagajang do di bain nasida makukupi sai jalon nasida do sogot uhum na lobi dok-dok. Dongi hudul ma Jesus todong ni poti ni hepeng gareja paida-ida halak na madabon hepeng tu bagasan poti garejai. Jadi togop do na moga na madabuon kodang tu bagasan. Dongi Roma bogu-bogu na mabaru sada na pogos na madabuon dua hidik tu si ima sa paropat uang.
Jadi dong di jauh Jesus akka sisian nai nin nama madok nasida. Situ turo na hudoko tuhamu. Gumodang do di dabu bogu-bogu nama balu na pogosi tu bagasan poti ni hepeng kakeja sian saluhutna na madabuon. Ai nasida saluhutna do madabuon lobi-lobi nasida. Alai bana sian pogosna saluhutna na di ibana ido di dabu tung saluhutna bohalna.